Bon dia, bon bini na otro programa Serka Nos. Awe nos a sinta ku Dani Ruiter. Dani ta polítiko, un polítiko hóben, pero Dani tambe ta risk and insurance expert. E ta un eksperto den rísiko i seguro. I komo hóben den polítika, teniendo na kuenta tur e kosnan ku ta pasando últimamente den nos polítika, kada bes nos ta reklamá ku no tin sanger nobo ta drenta. Nos ke sa dikon, pasobra e si a drenta den polítika. Dani, bon bini serka nos. Danki, danki pa e invitashon i ta un plaser pa ta aki. Promé kos ku mi ke sa di bo, kon bini Dani Ruiter den polítika? Un hóben 21 aña den polítika. Bon, mi karera polítiko a kuminsá na Hulanda, den kual mi tabata den un entrevista, òf den un debate di gemeenteraad. Mi a wòrdu invitá pa esei. Ora mi a kere ta algu ku tin hopi hóben lo partisipá na dje, ami tabata e úniko hóben i mi tabata debatí ku hendenan, ya, bak'é den polítika. Dus mi a komprondé e invitashon un poko straño. Sin embargo mi a bai e debate tòg i nan a papia ku diferente partido polítikonan tambe. Na andehand di e debate ei mi a wòrdu aserká pa diferente partido polítiko na Hulanda. E tempu ei VVD tambe tabata unu. Ora mi a bai lesa i mira kiko e partido ta para p'e, mi a afiliá mi mes na VVD. Entonces asina mi karera polítiko a kuminsá. Pero promé ku esei bo a sinti bo yamá pa polítiko, pa pa drenta den e arena polítika? Bon, semper mi tabata gusta ta un people's advocate. Semper mi tabata sali na defensa di hende, semper mi tabata gusta representa hende den nan den nan ya den bida eigenlijk. Den tur kos, na skol mi ta gusta bai diskushon ku jufrou, defende klas, ke tipo di kosnan ei. Dus semper mi tabata un representante. Nunka mi a pensa ku ey, politica lo ta lo ta algo pa mi, pero semper mi a pensa si ku lo mi ke representa, lo mi ke hasi algo bek pa e komunidat un dia. Anto ya, esei a bin kulminá den politica. I awor bo ta na Kòrsou, fe aña pasá bo ta na Kòrsou bek, pa drenta politica na Kòrsou. Kon bo ta mira esei te ainda? Bon, na februari mi a disidí ku mi ta drenta politica na Kòrsou, despues ku na desèmber mi a verhuis bini Kòrsou. Mi a kuminsá ku hopi spit, e spit mi tin ketu bai, sombra mi ta mira ku pa dies aña largu Kòrsou a wòrdu chambuká, Kòrsou su hendenan ta yendo sla tras sla, anto mi ta kere Kòrsou meresé mihó, Kòrsou su pueblo, Kòrsou su hendenan, kada un hende bibá na Kòrsou meresé mihó. Anto esei mi a bisti pa mi bai zet mi mes in p'e. E nivel di politica na Kòrsou ta un nivel hopi abou, ta un nivel hopi bruá, anto esei ta nifiká tambe ku nos mester restrukturá esei. Pero pa bo restrukturá e nivel di politica, bo tin ku restrukturá e nivel di nos hendenan promé. Bo tin ku eduká nos hendenan, bo tin ku forma nos hendenan. So uiteindelijk bo politica ta un refleho di bo pueblo. Anto si bo pueblo ta bon eduká, si bo pueblo ta bon motivá, bon formá, bo politica su nivel tambe lo subi. Anto hende ta mas krítiko riba loke nan ta para p'e. Kon, kiko ta bo kontribushon den loke ku bo a kabi splika? Bon, manera mi mi a indiká den diferente entrevista den pasado, mi ta mi ta pone hopi atenshon riba e parti di edukashon i formashon. Awor aki, pa kasualidat mi ta bezig ta kabando un buki di staatsinrichting, kual lo mi ke implementá den onderwijs di di Kòrsou. E buki aki mi ta kere ku ta un kontribushon hopi grandi den formashon básiko di nos hóbennan. Pa nan sa kiko ta politica, no politica so, kiko ta gobernacion, kiko ta nos structura estatal, kiko ta nos relacion cu Hulanda, kiko ta nos geschiedenis, con Corsou a lanta eigenlijk, con nos a yega awe caminda nos ta. Si nos si nos educa nos hobennan, forma nos hobennan riba e parti ey, mi ta kere cu esey ta mi contribucion pa cu politica y pa cu Corsou. Pero awo Dani, kiko tin cu sosode pa nos haña mas hende hoben manera awe asina aki den politica? Bon, mi ta kere si nos comprende kiko politica ta, bo ta crea interes. Awe en dia bo ta haña cu hopi hende tin eigenlijk e tekens mescos cu ami ta tin cu mi ta representa, mi ke mi ke mi ke sali na defensa di hende, bo tin hopi hende cu tine. Anto mi ta kere si nos educa nos hobennan, nos forma nos hobennan y siña nan kiko ta politica. So politica ta algo precioso, politica ta algo den cual bo ta haña e oportunidad di cambia bida di hende, den trece legislacion, cambia legislacion, bin cu cosnan nobo. Anto si nos educa nos hobennan y siña nan kiko ta politica, Kon nan por kontribuí den polítika? Mi ta kere nan bo ta haña bo ku mas hóben lo bai kis e ramo di polítika tambe. Awor kon lo bo bai sigui? Pasobra bo tabata ba drenta, ba yega Kòrsou, ba drenta den un partido ku resientemente ba distansiá bo mes di nan. Kiko nos por bai ferwagt awor di Dani? Bon, ora mi a kuminsá, mi a indiká tambe ku mi kampaña no ta solamente unu polítiko, sino e ta unu di formashon tambe. E partinan ku mi a bisa ku, ey, mi ke logra tal kos, esei ta puntonan ku ketu bai lo mi sigui traha riba dje. E reforma estatal, e bestuurlijke vernieuwing, e fondo di estudio, e kresementu ekonómiko, nos sistema hudisial, ta kosnan ku lo mi sigui hervorm. Mi opinionnan lo keda wòrdu duná. Lo mi sigui aserká e personanan konserní pa prueba trese un kambio den esei, pasobra hopi kos bo por logra den polítika, pero hopi kos bo por logra pafó di polítika tambe. E. periodo aki lo mi bai pensa mi ki medio lo mi ke usa pa logra e metanan ku mi a pone mi dilanti, pero sigur sigur lo bai sigui tende di mi. Pero lo bo bai subi un lista politico? Bon, esei ta den deliberacion. E proximo periodo lo mi evalua esei, si lo mi subi un lista si of no. Awor aki mes tin gespreknan gaande cu mas partido politico. Partido politiconan despues di mi retiro for di e Partido Democrat a acerca mi. Nan a puntra mi si mi ta si mi ta willing pa subi na lista. Awor aki tin gespreknan gaande cu diferente hende den politica y gruponan politico. Si abo mester bira minister awor aki, kico ta e prome cos cu bo ta kere cu mester worde atende na Corsou? Nan ta hopi, nan ta hopi, pero ya, den tur kos bo mester tin un lista di prioridat. Mi ta kere firmemente ku enseñansa ta un base solido pa kresementu positivo di un pais. Anto mi ta kere ku enseñansa ta e parti mas prioritario awor aki pa atende kuné. Enseñansa significa prevenshon, anto prevenshon ta nifiká ku awe bo no mester tin, ya, represhon. Entonces si bo prevenshon ta bon, bo pais por floresé, anto esei bo ta hasi den bo enseñansa. Manera mi a bisa awor ei, edukashon, formashon. Interesante. Nos ta, mi ta kere ku e hende ku ta tendiendo awor aki tin ta mira bo sa algu den bo ku en lo futuro nos por bay haña mucho mas di Dani. Sigur, sigur. Semper mi ke kontribuí. Pafó di polítika tambe mi ta gusta bai den gesprek ku hende, gusta tende nan punto di opinion tambe. So awor aki mi ta papiando, pero ya mayoria di tempu mi ta skuchando pasobra kon ku bai bin bo opinion bo por form'é a base di informashon. Anto informashon i bo ta yere di kada hende den komunidat. Anto p'esei mi gusta den kontakto ku diferente hende tambe pa nan informá mi di kiko nan ta eksperensiá na Kòrsou, pa asina mi por forma un opinion i wak kon mi por kambia nan bida tambe. Bo ta un hóben 21 aña, bo tambe bai Hulanda. Awor aki tambe nos tin diferente hóbennan ta preparando pa bai Hulanda pa bai. E grupo no ta asina grandi manera den pasado, pero tin un grupo ku lo bai Hulanda pa sigui nan studi. Ki rekomendashon abo por duna nan? Bon, buska informashon. Mi ta kere ku sigur sigur awor aki nos ta biba den un era digital. Buska informashon, sa kiko bo ta bai atendé kuné, sa kiko ta bo responsabilidatnan. Hulanda kompará ku Kòrsou, pa mi djis komo un voorbeeld, tin otro mentalidat. Hulanda tin un mentalidat manera ami mas liberal. Esei signifiká ku e kultura hulandes ta verwagt mas responsabilidat di e individuo. Esei signifiká ku no bai kere ku na Hulanda bo Por tin e bida ku, ey, mi por kai bek riba mama ku papa. No, bo no tin esei. Bai, sa kiko bo tin kanda bo den dje, sa ku bo ta para eigenlik un tiki riba bo mes. Bo mester tin zelfstandigheid. Anto bo mester sa kiko ta bo responsabilidatnan pa kada akshon ku bo tuma. Bai bon prepará, buska informashon, anto kaminda bo pega, pidi un hende yuda bo. No ser egoista, no ser hala bo orguyo un banda, pidi un hende yuda bo pasobra mi kere sigur sigur tin diferente organisashon di hobennan na Hulanda tambe ku ta para habri pa yuda tur hoben na Hulanda. Dus si bo pega, pidi ayudo, nan lo yuda bo. Dani, bo tin bo mes empresa tambe, bo a lanta bo empresa Concilium. Korekto, no, den mi empresa Concilium mi ta hasi e parti di risk management. Banda di politica mi ta specialisa den seguro, den risk management y seguro. Dikon mi ta bisa risk management y seguro? Mi ta otro for di e brokernan ku nos tin na Kòrsou, òf althans mayoria di e brokernan ku nos tin na Kòrsou, loke mi ta hasi ta e parti di risk management. Mi ta un broker, mi no ta un bendedó, mi ta un adviseur. Esei ta nifiká ku ora un kliente bin serka mi, mi no ta buska moda di bend'é un seguro, sino mi ta buska moda di konsientis'é riba tur su riesgonan ku e ta kore. Anto a base dje esei mi ta mi ta koop in na den opdracht dje kliente e risiko oplossingnan konserní pa su seguronan. Signifiká ku mi tin e parti di maatwerk, loke e kliente mester, no ku ami loke mi ke bende kliente, sino mi ta wak loke e kliente mester, anto a base di e nesesidat dje kliente i nan mi ta koop in e oplossingnan p'e. Interesante. Dani, bo ta habrí tambe pa si nos hendenan, nos hóbennan ke haña konseho serka bo? Ah, sigur, sigur. Manera mi a bisa awor ei, mi tin mi tin un hende ku mi gusta tene kontakto, gusta dialogá ku nos hóbennan, ku ya, komunidat di Kòrsou den su general. No solamente e parti polítika, sino e parti di mi ekspertisio tambe den seguro i risk management. Si mi tin, mi gusta draag mi kennis over, mi gusta pa hende krese mei ku mi, mi no gusta pa krese anto laga hendenan keda abou òf laga nan sigui mi, no, mi gusta pa hende krese huntu ku mi, signifiká ku mi ekspertisio den tur ramo lo mi kompartí gustosamente ku diferente hende. Dan interesante, interesante papia ku bo, mi ke men nos a tende hopi di bo un hoben 21 añ den politica, ba kuminsa fo'i na Hulanda y awor aki na Kòrsou. Mi ta spera ku esaki ta ultimo bia ku nos a tende di bo, pero nos tin hopi mas di tende di Dani. Ah, sigur, sigur. Den e periodo binidero ta hopi mas lo bai tende di mi tambe, tantu den e ramo politico como den e ramo empresarial. Den e ramo empresarial tambe mi ta mira cosnan ku por drecha, den e ramo di seguro mi ta mira ku tin ontwikkelpuntennan ku Tambe mester retenshon. Dus banda dje parti di politica, tambe lo mi bai sigui zet mi mes in pa drecha e tipo di kosnan aki, pasobra ya tur e tipo di kosnan aki, tur e tiki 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 tiki, ora bo pone nan tur huntu, bo ta forma un desaroyo positivo pa bo pais. Dani, danki. I tambe danki nos na kas, ku sigui otro programa ku nos. Awe aki nos a papia ku Dani Ruiter, un hóben den polítika na Kòrsou i ku un pensamentu ku por yuda nos sigur sigur. Danki.